Je tu ďalší diel série Nemecký s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať jedlu rýža, Reis. Polievka. Die Suppe. Eine Suppe. Polievka. Nejaká polievka. Káva. Der Kaffee. Ryba. Der Fisch. Es ist ein Fisch. To je ryba. Obed. Mittagessen. Čaj. Der Tee. Du isst Reis. Ješ rýžu. Ich trinke Tee. Pijem čaj. Du trinkst Tee. Piješ čaj. Du trinkst Tee. Piješ čaj. Ihr habt Hunger. Máte hlad. Du trinkst Kaffee. Piješ kávu. Er isst Mittagessen. Je obed. Muž. Mensch. A muž, mensch je človek, muž je man. Man. Jablko. Apfel. Hlad. Hunger. Skoro. Bude bald. Bald. A človek. Mensch. Ich trinke Tee. Pijem čaj. S jednou chybou som na konci.